Ял ҫыннисен пушӑ вӑхӑт ҫукпа пӗрех, ҫапах та пӗр-пӗринпе тӗл пулма е пӗрлехи ӗҫ тума халӑх клуба утать. Ҫавӑн пек культура вучахӗ Красноармейски районӗнчи Кӗҫӗн Шетмӗре те ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Ҫак кунсенче ӑна хута янӑранпа 45 ҫул ҫитнине уявларӗҫ. Кӗҫӗн Шетмӗре культура ҫуртне ҫӳреме кӑмӑллаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӑл спектакль е пӗр-пӗр концерт курма халӑх пухӑнакан вырӑн кӑна мар. Культура ҫурчӗ хӑйне евӗрлӗ ял кӗреки, пысӑк йышлӑ кил тӗпелӗ. Ҫавӑнпа уява алӑк умӗнченех пуҫларӗҫ. Хӑнасене юрӑ-ташӑпа кӗтсе илчӗҫ. Шупашкартан, район центрӗнчен паллӑ ҫынсемпе пултарулӑх ушкӑнӗсем ҫитрӗҫ. Мари Республикин Звенигово районӗнчи Сидельниково ялӗнчи тусӗсем те кӗнекеменех хӑйсен юррисене шӑрантарчӗҫ. Кӗҫӗн Шетмӗсем ал ӑсталӑхӗпе питӗ кӑсӑкланаҫҫӗ. Ку енӗпе йӑласем вӑйлӑ. Чӑваш патшалӑх символӗсен авторӗ тӗнчипе паллӑ художник Элли Юрьев кунта ҫуралса ӳснӗ. Юбилей тӗлне вырӑнти ӑстасен ӗҫӗсен куравне йӗркеленӗ. Ҫак ӗҫ куравӗсене эпӗ яланах хутшӑнсах тӑратӑп. Кунти хамӑр тӑрӑхра кӑна мар, районта та. Республикӑна ҫитеймен-ха, анчах та ӗмӗтсем пур. Манпа пӗрле кунта Надежда тӑрать, унӑн ӗҫӗсем. Вӑл та яланах хаваспах хутшӑнать куравсене. Эпир унпа яланах кӑмӑллӑ, хаваспах пӗр-пӗринпе калаҫатпӑр. Мӗн ҫитмест пирӗн, мӗн кирлӗ ӑсем ҫинчен те калаҫса илетпӗр. Ҫапла пурӑнатпӑр. Кӗҫӗн Шетмӗре культура ҫуртне 1974 ҫулта хӑпартнӑ. Тӗп тӗллев халӑха савӑнтарасси кӑна мар, ҫынсене пӗрлештересси пулнӑ. Ун чухнех культура ҫуртӗнче ҫамрӑк мӑшӑрсене ҫырӑнтарнипе колхоз ӗҫӗнче мала тухнисем валли илемлӗ уявсем ирттернӗ. Кун ҫинчен пухӑннисем умӗнче культура ҫурчӗн директорӗ Валентина Петрова тухса калаҫрӗ. 35 ҫул ертсе пырать вӑл ялти клуба. Паян кунта юрӑ-ташӑ ушкӑнӗ пур, ачасене тӗрлӗ енӗпе вӗрентекен кружоксем ӗҫлеҫҫӗ. Саламлакансем сцена ҫине пӗрин хыҫҫӑн тепри тухрӗҫ. Чаплӑ парнесемпе ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Галина Ефимова ҫитрӗ. Вырӑнти шкул директорӗ Альбина Соловьева культура ӗҫченӗсене ача-пӑча ӗҫне тӑрӑшса хутшӑннишӗн саламларӗ. Кӳршӗри Мӑн Шетмӗсем чун сӑмахӗсемпе пӗрле юрӑ-ташӑ шӑрантарчӗҫ. Шупашкарти Трак ен ентешлӗхӗ ырӑ суннисене ун ертӳҫи Алексей Львов ҫитерчӗ. Ялтан тухнӑ чи паллӑ ҫынсенчен пӗри чӑваш халӑх поэчӗ Юрий Сементер ҫак ҫурта хӑйӗнпе пӗрле ҫыравҫӑсемпе артистсем килни, ҫак ялтах ҫуралса ӳснӗ Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ Виталий Петров ҫинчен аса илчӗ, парнесем парса чысларӗ. Культура ҫурчӗ вучахӗ вӑйланса, ҫирӗпленсе пырать. Кашни ҫулах эпир районти, республикӑри пулакан конкурс-ӑмӑртусенче хутшӑнса пӗрремӗш, иккӗмӗш вырӑн, виҫҫӗмӗш вырӑнсене яланах илме тӑрӑшатпӑр. Чӑннипех те коллектив ҫав тери пултаруллӑ. Сцена ҫине тухакан кӗҫӗн шетмӗсем те таврари ырӑ йӑласене аса илсе пӗр-пӗрне мирлӗ, лӑпкӑ пурнӑҫ сунчӗҫ. Культура вучахӗ нихӑҫан та ан сӳнтӗр терӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Юрий Васильев, Александр Осипов.